بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла долу шайх Сулайман бин Насир Ӏалвана жайна дара вай доьшуш дерг. 24-гӀа хьадис ду хӀара. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ибн Ӏаббас, Ӏабдуллах ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду хӀара, АллахӀ реза хуьлда цаьршинна. Ибн Ӏаббаса, Ӏабдуллах ибн Ӏаббас, воккха Ӏелам стаг хилла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь доӀа дина: اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. Я АллахӀ, динехь кхетам лолахь цунна, Къуръан маьӀна деш, Къуръанах дика кхеташ вехьа иза аьлла, Дала цу доӀина жоп делла пайхамарна, хӀокху умматехь Ӏилман хӀорд хилла бу Ибн Ӏаббас, АллахӀ реза хуьлда цунна. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шича ву иза, Элчан девешин кӀант хилла ву иза. ТӀаккха цо дийцина хьадис ду хӀара: قال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла: لا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم. Зуда новкъа ер яц, сафар болуш болчу новкъа, шеца махьрам волуш бен. ولا يدخل عليها رجل إلا ومعها محرم. Я и зуда йолчу чу стаг гӀур ма вац, оцу зудчуьнца цуьнан махьрам вацахь чохь, цунна яха хьарам волуш волу стаг. فقال رجل, цхьана къонахчо элира боху: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إني أريد أن أخرج في جيش كذا وكذا. ХӀай Делан элча, иштта цхьана гӀазоте йоцуш йолу тобанца, цхьана гӀазоте доцуш долу эскарца аравала лууш вара ша. وامرأتي تريد الحج, шен хӀусамнана хьаж дан лууш ю, шен хӀусамнана хьаж цӀа яха лууш ю, элира цо. ХӀун де ша аьлла, дагаваьлла-кх иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال: اخرج معها. Хьайн хӀусамненца цхьаьна хьаж де, элира пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кху хьадисангахь дуккха пайданаш бу вайна, уггар хьалхарниг, оха бусалба дино зуда ларйина хилар, оцу зудчунна кхерам болуш долу, оцу зудчун сийна а, тӀаккха цуьнан дегӀана а кхерам болуш долчу хӀуманах бусалба дино ларйина ю и зуда, бусалба дино сий дина оцу зудчун. Цхьаболуш болчу нехан ма-моттара, бусалба дино цхьа хӀума зудчунна магош дац бохуш болу харц болу кхетам нийса бац. Мелла а бусалба дин тӀедале зударий цхьа мах хилла бац. Бусалба дин тӀедале зударий Ӏарбоша йоӀ йича эхь догӀе, хала чуьйттий шайна тӀе доккха эхь деана хеташ, дийна долуш а зудабераш дӀа а духкуш Ӏадат хилла ду иза. Дала Къуръан чохь билгалдина, шайна йоӀ йича Ӏаржа лора церан бетош, хала хете. ТӀаккха зудчун цхьа а мах хилла бац, тӀаккха берзина бевлла, мух-муха а лелаш хилла бу уьш. Бусалба дино зуда дӀахьулйина, бусалба дино зудчун сий лардина. АллахӀа Ӏазза ва Джалла цуьнан меттиг билгалйина, шен хӀусам ю цуьнан меттиг аьлла, хьашт ло йоцуш арахула зуда ца лелар. И хӀун ду, оцу зудчунна маьрша ду-кх иза, оцу зудчунна цуьнан сийна маьрша ду иза, цунна тӀехьоьжуш болуш болу бӀаьргашах маьрша ду иза. Цундела и зуда хьулъелла хила езаш ю иза. И зуда Ӏаврат ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда дерриге Ӏаврат ду иза аьлла. Цунах фитан хуьлуш ду иза. ТӀаккха шул хьалха дӀадаханчу умматашна а фитанаш хилла, окху умматехь зударшах фитан дер ду аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и зударий ларбан безаш бу уьш. Пайхамар иштта, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь вай тӀенисдо, и зуда ша новкъа яьккхина цхьанхьа яхийта мегаш ца хилар. И зуда ша ара аьлла цхьанхьа яха мегаш ца хилара, шеца махьрам волуш бен. Яъни, цуьнан да валахь, цуьнан ваша валахь, я кӀант валахь, я деда валахь, я ненаваша, я деваша. Иштта, и тайпа болуш болу оцу йоӀана, цуьнга яха хьарам долуш волу цуьнан чуьра стаг, цуьнан махьрам волуш волу стагаций бен, новкъа яьлла зуда яха йиш йолуш яц. ХӀунда аьлча оцу новкъахь дуккха а кхерам хуьлу дела, оцу новкъахь дуккха а хӀуманна оцу зудчун сий тӀе, сий дайа мегаш долу хӀума долу дела. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и зуда ларъеш, хьарам ду иза аьлла, мегар дац и зудчунна яха. ولا يدخل عليها رجل إلا ومعها محرم. Я и зуда йолчу, оцу зуда йолчу гӀур ма вац цхьа а стаг, и зудчуьнца цхьаьна махьрам вацахь, цуьнан чохь цхьаъ вацахь, тахана вай лардеш доцуш долу хӀума, вешин зуда ю хӀара, я шица зуда ю хӀара, я накъостий зуда ю хӀара бохуша, нехан чу а уьхуш, цаьрца вахьа а хуьйшуш, цаьрца царна къамелаш дуьйцуш, оцу зудчо шен цӀийнан дега ца дуьйцуш долуш долу хӀуманаш дуьйцуш, дагар дуьйцуш Ӏаш бу, цуьнан тӀаьхьало муха хуьлу тӀаккха хӀоранна а хууш ду и ца дийцча. Масане вешин зудчуьнца хьарам некъ лелар, масане шичой зударшца, масане доттагӀийн хӀусамнаношца хьарам некъ лелабина жахӀил болуш болчу наха. И хӀун ду шадерг а, хӀара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омрунаш вай лар ца дар ду-кх. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, чу ма гӀолаш, зуда йолчу, зударий болчу чу дахарх ларлолаш аьллачу хенахь хаьттинчу, я Расул, марзхоша волуш волу марваша и тайпа бан мегар дуй аьлча, иза-м валар ду хьуна цӀена аьлла-кх цо, марваша-м валар ду хьуна аьлла. ТӀаккха и хӀуманаш лардеш ца хилча, хьарам хӀуманна чу оьгу оцу зудчун бакъо яц, и милла валахь а неӀаре веанарг, мел чӀогӀа цуьнан цӀийнан де доттагӀа иза валахь а, мел чӀогӀа бусулба ваша иза валахь а, я оцу цӀийнан де гергара стаг иза валахь а, цӀийнан да чохь вацахь, ша ялахь а, и стаг чу вайта. Я оцу стеган бакъо яц оцу йолчу чу ваха. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чу а вахана, и ши зудий стаг, хийра долуш долу зудий стаг чохь дисича, кхоалгӀа дерг шайтӀа ду цаьрца аьлла, тӀаккха шайтӀано хаза деш ду, хьарам долуш долу некъ хаза беш бу царна. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весет вай лар ца дича, элчан омру лар ца дича, хьарам долуш долу хӀуманна чу дужу адам. فقال رجل: يا رسول الله, цхьа къонахчо элира тӀеоьхна элчанга: «ХӀай Делан элча, ша гӀазоте ваха лууш вара цхьана эскарца, иштта-иштта цхьа доцуш долу, шен зуда хьаж дан лууш ю, хӀун де ша? Мича хӀуманна тӀехь насихьат до ахь шена?» ДагаваьллакхӀа иза элчанах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «اخرج معها», оцу зудчуьнца хьаж де аьлла цуьнга. Кху хьадисехь го вайна и джихӀад фард кифая долуш йолу хан иза хилла хилар, хӀунда аьлча цо пайхамаре боху цо, иштта доцуш долу цхьана эскарца ваха лаьара шена аьлла. Цо гойту ша болу бусулба нах боьлхуш хилла ца хилар. Иза фард кифая хилар билгал долу цу хьадисехь. Цу эскарца ваха воллура ша, цо ца боху пайхамаре, шуьца ваха воллура ша, хӀунда аьлча ша верг воцуш ца хилла хилар гойту цу хьадисо, иза цо цхьана эскарца ваха воллура ша аьлча. Цундела хӀара санна долуш долу хьадис фард кифая долчохь ду иза. ХӀунда аьлча хьаж дар фард Ӏайн ду. Аьтто баьллехь, масалан, аьтто балахь, Дала Къуръан чохь шайн ницкъ кхачахь аьлла, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба дин арканаш юьйцучохь, иза хьаж дар ду хьуна, من استطاع إليه سبيلا, цига ваха шен ницкъ кхаьчнарг. Некъаца хуьлийла иза, дуьненан даьхница хуьлийла иза. Зудчунна, масалан, дуьненан даьхни ду цуьнан хьаж цӀа яха, амма махьрам вац цуьнца, хьаж цӀа ваха стаг вац цуьнан. Иза цунна тӀехь дац боху Ӏеламчу наха, хӀунда аьлча цуьнца махьрам хилар, иза шарт ду цига, бехкам бу цига, и зуда юьгуш цунна уллера стаг цига вахар. Цундела кхузахь пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчунна фард Ӏайн долу дела хьаж цӀа яхар, ткъа и цӀийнан да цуьнца ваха веза дела, хьайн зудчуьнца хьаж де аьлла цуьнга. ХӀунда аьлча фард Ӏайн хьалха доккхуш ду фард кифайла. Иштта хьадис ду хӀара, Бухарис а, Муслимс дийцина. والحمد لله رب العالمين.